pinakasikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't manguna at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Oy, maueanon nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. Madanlog nga agahon, bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! Iba abi kon madanlog ngaron, ha? Kon madanlog, madulas. Kon sa Ingles, slippery when wet. Ay, paalin? Ay, wa ron. Kon mauean, mabasa. Bisan ano pa nga klase it raincoat ro imo nga suksukon. Kapin pa kon long distance love affair, long distance travel ikaw. Dahan sa mga motorista, dahan man sa mga kalbo nga mga rider. Manami pa kunta magbalikutot, manami pa maghulid, manami pa magtanday. O, pero subalit ba't ngunit datapwa't may obligasyon, may dapat atubangon. Ngani, bangon, bangon, bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi magtinamad, indi maglinabad. Mayad pa ro iba hay nayang pasenyor-senyor. Wa it gaobliga kanda nga, abi, aning May gani kaina hay nayang mga trucking nga ro nagapakipaghabulan katon. Wa it mga ayam. Makon wa gid ako nagapati nga kon mauean, wa't ayam sa tunga. Abo na beses nga naagyan ko ron ay. In fairness, ay may bata. Tapos eon siguro ro mating season. O, gali makaron, mga kasimanwa, adlaw kita it Lunes, ha, June 17, 2024, ay nano, ay holiday eon man da. Eid al-Adha para sa mga igmanghod naton nga mga Muslim. Hambal ngani ni kasimanwang Belinda, hay bangon, hay patulog pa lang kami. Hay tueog, tueog, tueog. Siin ka nga anaya nga lugar ay? Ay sana all, nami pa ta inyong tueog rin ha. Ay paalin do mga samad eon do clock, tueog nanda. Sana all may star nga ginpadaea. Thank you so much gid ha. Abi padaehi man ako personally it star ngaron ay bakean ta tinapay. Mao eang do panyempohon ta. Kahapon pa actually hilinueat ba wa gihapon hambal nga maka-straight gid kita, ano? Mga straight kunta ngara nga 1 week, maybe, ha? Mauumpawan eon do uhaw naton nga kaeanasan, uhaw naton nga suba ag sapa. Ugaling bukon pa gid itanto. O, sige lang, so be it, kon anano rong ikamayad, mas antigo ro Ginoo, mga kasimanwa. Once again, ha, Lunes kita nga adlaw, June 17, 2024, bali ikatlong Lunes eon sa buean it Hunyo. Dasig ro mga inadlaw. Kumusta ayhan aton mga estudyante nga nasa kasalukuyan nga semestral break or bakasyones? Of course, sa tanan naton nga mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart, mga early market goers, agahon pa kaina nagaliligid ro mga talong sa karsada. Nami kita pagdungan nanda't kamatis. Agahon pa kita makakita it mga gulay, nami man naton pamatyag. Ugaling kon amat hay agahon pa kita man makahugom it nano nga mga ginaeaha nga mga suea, naibog man kunta kita. Nami man maghugom-hugom it daya nga ginaprito nga longganisa, hotdog, o indi ngani hay nayang sunny side up nga itlog ag piniritong tabagak ba, Mariosep? Buena Ronda! Buena Ronda! Magaililiba kita once again, ha, with yours truly, kasimanwang Malbert Dalida. Nano ro mga nagkatabo sa aton nga palibot, kon nagligad ngara nga Biyernes it gabii, Sabado it gabii, ag kabii nga Domingo. Buena Ronda! Buena Ronda! Baw, tag persona ngato nga si alias Uno, mga kasimanwa, nga gin-buy-bust ko aton nga Provincial Drug Enforcement Unit ag Kalibo MPS. Nagpositibo sa paggamit nga illegal nga droga. Buena Ronda! Buena Ronda! O, hay paalin? Sin-o baga ro nalipay, sin-o ro wa naila, sin-o ro naakig, sin-o ro nasubuan sa ginkasa ngato nga buy-bust operation? Kat dato nga suno kay Police Major Frenzy Andrade, somebody una sa may istansya nga Sangkiri iyang masamad ro ana nga pinuino dahil sa paggamit it illegal nga droga. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, maalin kita? Ay, tanan ay may karapatan. Sa mga sanay magsabat, sa mga literal nga naakig kon ma-buy-bust. Ano abi man tuod na ila nga ma-buy-bust ka, mabuking ka. Gusto't ako mga tawo ngara, in fairness, ay pabay-an ngata sanda sa anda nga mga bisyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Pabay-an eang sanda sa pagsamad it anda nga isigkapareho. Akon nga bati, professional pa man kunta ro babayi ngato. May gani hatabangan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano abi, in fairness, ay nayang sa Sangkiri nga problema kon amat nagasuyop. Agad-agad hay duyon do dakpon. Nadudueaan literally it pagsalig sa Ginoo ro pila naton nga mga isigkapareho. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon indi kuno kita, kasimanwang Vince Imahe, antigo nga magbalik-loob nga nagaeuhod, indi pagpamayron it Ginoo ro aton nga nasyon. Ha? Do pagiging indiperente naton kun amat duyon pa gid magadum-ok sa aton nga pagpangabuhi. Hakat gid man ana kanang haning libat. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, ko ngani sa kaabo-abo ko mga pagtuohan, relihiyon iya sa Pilipinas, kaabo gyapon nga mga bang-aw, abo gyapon loko-loko, abo gyapon nga mga kriminal, abo nga mga pisolopo. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, paalin na ta baga? Oro reflection ko ta karon, mga kasimanwa, in fairness, ha, and with all due respect sa tanan-tanan nga mga kuno aktibo, kuno Kristiyano, kuno kunano pa runa nga kuno. Ay, basi it abo gyapon nagataeang. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, Maryosep o. Sa tanan naton, by the way, sa mga early travelers man, ha, agahon pa bisan mauean. Ina eon sa mga terminal para sa anda nga pagbiyahe man. May dayon nga agahon kinyo tanan-tanan. Ro suspek ngato sa pagpamaril sa may Kinalangay, nano, kumusta siin karon? Nano rong disposisyon it pamilya? Kakasuhan eon baga to? Nano natabo kato, mga kasimanwa? Panginbulahan, by the way, sa mga taga-banwa't Malay, ha, sa ginselebrar ninyo kon nagligad nga 75th anniversary. Founding anniversary ninyo. Congratulations. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon bukot halimbawa nga banwa it Malay ro inyo nga pangaean, hay nano ro pangaean ko inyo nga banwa? Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga parlors nga bukas eon kon may una, amat agahon pa kamo nagbukas? Ay, mauean man da. Ay, siyempre, basi tana kon may magkinahanglan it haircut nga ginatawag, no? Kita mo to, kasimanwang Vince Imay, sa gin-share naton nga reel. Kalbo man gali to, tapos hay mapakuno-kuno pa nga mapabueog man. Kumusta ro mga players sa Akwan Governor's Cup? Ila man kamo sa pahampang? Ila kamo nga nakapartisipar kamo? Ay, sa mga napilitan eang, ay sa ngaean nga wa eon gid ibang player, nano, kumusta man? Bayad eon inyo nga mga uniform? Bayad eon inyo nga mga transportation, sure ba? Very good kon muro eon. Importante, malipay man kita partially. Malipatan ta man do mga problema naton iya sa probinsya't Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad man don nga style it aton nga gobyerno, in fairness. Ay, para nga indi kita masubuan sa presyo nga wa't pagnubo haeos. Malisod nga pagpangabuhi, ay nai-entertain man kita, no? Madaea man naton sa singgit-singgit. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, iba pa naton nga mga taeupangdon karon, mga kasimanwa. Sayod kita nga may mga nagkatabo sa palibot kon nagligad ngara naton nga weekend. Sa tanan naton una, by the way, anay, ha, nga mga kasimanwa sa bilog nga, o sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Hay nano! Buena Ronda! Buena Ronda! Pagpanamyaw man naton, of course, sa tanan naton mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa aton nga mga kasimanwa una sa bilog nga Isla Boracay, sa mga taga mainland Malay, Buruanga, Nabas, Sibay, Tangalan, Macatol-o man sa Marinoles, Oliva, Comitalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Ay, welcome sa palatuntunan ta. Buena Ronda! Buena! Sa mga naila, ha? Magpadaea it anda nga mga late Happy Father's Day messages, go ahead. Butang sa comment section it aton nga live stream, walay gid problema, ha? Oh, speaking of that, belated Happy Father's Day kay kasimanwang Vince Imahe. Sa tanan-tanan nga mga tatay nga madanlog pa sa hito, nga indi magpadakop kay misis nga may kalokohan nga ginaobra, Happy Father's Day belated. Buena Ronda! Buena Ronda! Abtik ro iba ngara nga mga mister, ho? Madanlog pa sa hito, ah. Indi gihapon madakpan. Bahala kamo runa. Sa mga neighboring provinces naton, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, Negros, Bacolod, ha? Sa mga taga-Masbate, Romblon, Palawan, kutob maabutan it aton nga palatuntunan sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Manami kara magkape-kape, kapin pa kon aya nga may pandesal. Uya man abi kita, eh. May kunta kon may mga magapit kita iya nga mga kuan, no? Ay, wa man yan, eh. O, nano, by the way, rong resulta kong seminar nga gin-agtunan, gintambungan it aton nga mga COPs o kon Chiefs of Police, ha? Pati ro anda nga mga deputy. Musta kinyo na tanan-tanan? Seminar it National Police Commission or NAPOLCOM. Ronda! Buena Ronda! May mga nagbagaliskad man baga ako nagligad nga gabii, kabii, kaina't mag-aaga. O, nano ro mga balita nga manami man naton nga linglingon? Yung mga balita, impormasyon nga literal nga may kahilabtanan sa matag adlaw naton nga pagpangabuhi. Sa mga naghina-hina ro anda nga mga immune systems runa, ha? Ay, mas mayad nga mag-exercise kon maumpawan. Ay, suno sa mga pagtuon, indi manami nga mag-exercise kon ikaw ginatrangkaso. Mayara anay. Speaking of that, ako man yani, ho. Wa kita nahila magmasakit kita, galing kon amat ginaduhoe kimo literal. Sa tanan, of course, naton yung mga late tuners, late viewers, be reminded, ha? Mabatian sa gihapon kita via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, and sa uman, pangabay, like, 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 share, share, share aton nga live stream. Para abo man agahon pa makangirit, makapamati it mga balita, di ba, kasimanwang Roderick Reynon, ag sa mga taga-Badio, Numancia, good morning kimo runa. Happy maulanon nga Lunes kinyo tanan-tanan. Oy, alas 5:20 atong karon nga oras, magapanambalag pa kita, mga kasimanwa. Pagkatapos gid lamang bilang ka-reminder sa pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinaeabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat de kalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, de kalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw. For longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa pinali nga porsyon it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Magamig, magasa rong palibot. Ngani nga sa mga biyaheros naton, sa mga magaagto sa mga kun siin nga parte it lugar, no, apisar makaron yani hay regular non-working holiday, ha, Eid al-Adha. Good morning sa mga igmanghod naton nga mga Muslims runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Day of sacrifice para kanda, no? Anyways, kasimanwang Roderick Reynon, mauean nga agahon it Lunes, good vibes sa tanan nga mga taga-Badio, Numancia. Sige, thank you so much. Pasensya ka, medyo makuan akon nga boses, ha. Kueang ako sa kape. Kasimanwang Vince May again, good morning. Makuli ro Star makaron, maeain ro tiyempo. Mao man yani. Kasimanwang Maria Lynn Ribito Imahe, good morning. Happy Manic Monday. God bless and more power to your program. Sige, thank you so much gid. Kasimanwang B. Linda, magandang agahon, Pilipinas. Kasimanwang Brad Michael Villanueva Surina, good morning man sa tanan nga mga kasimaryo mo una sa may Laguinbanua West, Numancia, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Speaking of buena, buena mano kaina sa aton nga live stream, no other than Kasimanwang Rosario Yecla Matera. Buena Ronda! Buena Ronda! Kaibahan kaon kara, Kasimanwang Rosario Yecla Matera, sa mga padumdumon naton, no, nga mag-DTX 500 adlaw-adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani mao man da ro aton nga power antioxidant. Responsable ra sa pagbuoe, pagsilhig, pag-flush out it mga free radicals halin sa aton nga dugo nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid, indi maghubag o maghaeok ro aton nga atay bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500 mabakae sa mga botika. Meeting. No, makarang adlaw, June 17, mga kasimanwa. Di ko nang pag-i-mention kung siin nga barangay. Pero nag-message man katon nga mayad bana ri makaintra kami. Barangay Anti-Drug Council. Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad man ta, abo ta mga kasimanwa naton nga nagapahayag it pagsuporta. No, gusto nga masayuran pa gid ro mga bagay-bagay, nano ro mai-contribute nga bulig para nga mag-abo ro mag-aaway kontra sa illegal nga droga. Buena Ronda! Buena Ronda! Speaking of that, sa gihapon ha, ro pagtutok man naton sa daya kara nga buy-bust operation kon nagtaliwan nga Biyernes it gabii, hiyato ngani, na-confirm naton, no, sa paagi sa Provincial Drug Enforcement Unit nga si alias Uno, no? Primero ra ana nga pangaean nga nabuoe it aton nga imbestigador hay Genesis. So, ro ana nga pangaean base sa anang identification is Genesis de la Cruz. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, sa mga nagapinangutana, matuod, valid man dong concern, no? Mga kasimanwa, iba abi actually sa aton nga pagkasayod kara, iba rong team nga in charge sa mga bagay-bagay, no? That's why may mga kahigayunan matuod nga ro imbestigador, halimbawa, hay wa it knowledge pa sa pangaean sa kon sin-o ro subject, kay man ginalikawan nga o gina-maintain, mga kasimanwa, nga confidential dong information, no? Eain dong ginatawag nga poseur buyer or dong nagapakuno-kuno nga nagabakae, naga-transact it droga sa duyon karon nga subject, mga kasimanwa. Iba ro photographer, iba ro nagabuyot it alternative recording device. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, sa tanan man naton nga mga igmanghod nga nakatabag kara, na-buy-bust, no, it aton nga mga kapulisan, ina man ta kinyo karon actually rong pribilehiyo nga ikuan ninyo, i-fight out ninyo ro inyong kinamatarong, no? Mga kasimanwa, kun sa pagpati ninyo hay wa haeabot do ginaobra, ako wa man ako nagasuso, naga-remind man lang man ako man. Ay tanan kita hay may kinamatarong. As a matter of fact, sa area pa ngani mismo pag-arrest kanda kara, no, ginabasahan it ginatawag Miranda rights, no? You have the right to remain silent. Tanan nga imo nga ihambae pwede nga magamit kimo pag-abot sa korte. Ag, of course, hay naya nga kun indi kamat imo magtao it imo nga statement, indi kamat imo magtao it komento, no, imo man ta ron, mga kasimanwa. Pero ro aton kara nga natagbuan kun amat it pag-abot sa tawag kara, sa oras kun amat ginapaatubang kun san-o to hay nagabuot man dayon, nagaako man. Buena Ronda! Buena Ronda! Mas mayad kunta kara kun wa kamo kara gaobra hay wa it problema. No? Actually, simple man lang man ngani rong pangutana, in fairness. Nano gid ro una kinyo, hamat hingabuton kamo't pulis, sin-o gid kamo, hay, in fairness, ha? No? In fairness, ano gid ro, anyways. Buena Ronda! Buena Ronda! Dali eang, alas 5:34 aton nga oras, iyan sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar sa mga natipon nga mga report. Energy Police Report. Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, nano balita? Yes, Ka-Sam Albert, na para sa aton initial nga report, kara mga aksidente nga nagluntad kabii kara sa may bahin karon nga banwa't Kalibo. Bali dayong bilog ra, Ka-Sam Albert, ag ano ra, same pattern gid, Ka-Sam Albert, daywa karang mga aksidente ngara. Bali may mga nagbungguan kara nga mga behikulo, ag may nadamay dayon nga nakaparada ngara sa binit kalsada ngara, Ka-Sam Albert, nga tan-awon naton, raya karang tapna alas 8:45 rong oras sa gabii, nakabato tawag aton karon nga Kalibo PNP, magin sa sangka concerned citizen, nga may aksidente nga nagluntad kara sa Warehouse Avenue Extension, Andagao, Kalibo ngara, nga insigida man nanda nga ginrespondihan. Ag pag-abot idto sa area, hay habuot ngani sa orihinal kara nga posisyon raya kara mga inbolbado ngara, Ka-Sam Albert, sa aksidente ngara. Ginasugid sa inisyal nga imbestigasyon nga ruraya kara nga motorized nga tricycle ngara nga moto push ngara, Ka-Sam Albert, raya kara nga Pinoy nga tatawgon da. Ginamaneho it sangka 59 anyos nga residente it Abiera Street, Andagao, Kalibo. Imaw ra hay may sakay, no, ana karon pasahero, ana karon nga babayi nga nagabiyahe yari kara sa kahabaon it Roxas Avenue, halin sa porsyon it Andagao, Kalibo, paagto kunta sa Poblacion, no, Poblacion, Kalibo. Hay ginasugid nga may rayat kara nga nag-left turn ngara, Ka-Sam Albert, o raya kara nag-overtake ngara nga sangka Suzuki Raider ngara nga motorsiklo nga ginamaneha it sangka 21 anyos. Ga-drive nga una sa idaeom, no, it raya kara nga makahilo nga imnon ngara, Ka-Sam Albert, raya kara 21 anyos, nga taga Purok 4, Lucena Street, Poblacion, Kalibo. Imaw ra hay nag-overtake, Ka-Sam Albert. Kabangdanan nga nagbungguan raya kara nga daywa ka mga behikulo. Pagkabungguan nanda kara, hay may sangka Toyota Fortuner SUV ngara nga nadagahig, no, nga ginapanag-iyahan it sangka 60 anyos nga residente it natungdan kara nga area kung siin natabo raya kara aksidente ngara, Ka-Sam Albert, nga nakaparada raya kara sa binit it karsada. May anda man kara nga settlement, no, sa raya kara nga aksidente, bali magabulig ro raya kara nga nanay it driver it motorsiklo ngara sa damage it raya kara nga Toyota Fortuner, kaman-aman raya kara nga tricycle nga moto push ngara, Ka-Sam Albert. Okay. Sa aton nga dugang nga report, bali same man ngani nga ano ra, mga alas 8, nauna-una nga abi man ra to nga to kaina, alas 8:45 raya, alas 8:50 rong orason, nakabaton pa gid it tawag aton karon nga Kalibo PNP, maghalin na sa gihapon, no, sa sangka concerned citizen nga may aksidente nga nagluntad kara sa may New Buswang sa banwa it Kalibo, nga insigida man nanda kara nga ginrespondihan, ag sa inisyal kara nga imbestigasyon nagatuhaw nga raya kara nga tricycle ngara, nga ginamaneho it sangka 54 anyos, wa it rekara nga ipakita nga lisensya nga reka Malbert, nga residente it Baybay-an, Dagao, imaw ra hay nagabiyahe sa kahabaon it rekarang natungdan nga lugar, halin sa porsyon o sa direksyon it New Buswang, paagto kunta sa may crossing Buswang ra. Hay pag-abot dikaron sa rekara nga sangka baraka nga ra, Kas Malbert, rekara nga co-op store ngara, may nag-U-turn ana nga tricycle, no, ag habungguan dayon sa likod nga porsyon ro rekarang natungdan nga behikulo nga ra, Kas Malbert. Ro rekarang nga driver, no, it rekarang nga motorsiklo nga Honda XRM ngara, sangka 28 anyos, nga residente man it Dagao, Kalibo, nga nagahalin dikara sa porsyon it crossing Buswang paagto sa New Buswang mat imaw ra, Kas Malbert. Kabangdanan, pagbungguan nanda kara, hay nagahig rekara nga motorsiklo ngara, nga Honda ngara, Kas Malbert, nga nakaparada, no, sa binit it karsada ngara, Kas Malbert. So, rekarang mga behikulo nakaagom it kasamaran, ag iya ron gindaea, no, sa aton karon nga Kalibo PNP, ag ro rekarang daywa ka mga driver ngara, Kas Malbert, driver tricycle ngara, kaman naman rekarang driver Honda XRM ngara, bali may anda karon nga citation ticket, no, sa anda karon nga mga violation ngara, Kas Malbert. So, iba kara hay wa it rekarang, ano ra, without or with expired or fake LTO motor vehicle ngara, Kas Malbert, do iba karon nga mga gin-ticket. Ag sambilog ngato sa driver motor, hay ito mat nakasuktit sa ana karon nga yabi, o ana karon nga citation ticket ngara, Kas Malbert, sa ana karon mga violation ngara. Kahuoy man do mga tag-iya saeakyan nga nadadaeahig sa aksidente, pero kon ibalik mo sa anggulo nga sa mga nagaparada ngara, in fairness, ay, pero pangutana dayon, mientras tanto mat-a, no, nga una kamo nagaparada, wa kamo't sarili nga mga parkingan, ay, di ba? Reaksyon ko iba. Reaksyon it iba, no? Man it niya nga, pati ako, nagbahoe it akon nga baeay ra, nadadaeahig. Nadadaeahig pati imaw sa, in terms nga ro ana kunta nga taw-an na it bulig, halimbawa, hay naaksidente ngato, nabungguan na, nadadaeahig pa ro iba. Ay, pabalik-balik ro concern sa parte ngara sa mga parkingan, mga saeakyan naton kon amat to. Sige lang. Importante man kunta karon, aki, kon may mga nagaparada ngara, nagapark kamo it inyo nga mga saeakyan or tricycle, butangan man ninyo it warning device. Para nga makita kamo. Ay, again, do pag-park karon, ay, bukon mat karapatan don, ay, pribilehiyo man lang sa mga naga, di ba? Dapat aeagyan don, ay. Imaw man ngani ra sa mga nagaaeagi nga tawo, pedestrian sa karsada, no? Bukon man at intended nga para nga may baktasan kamo una, kundi para again don sa saeakyan. Kon hibungguan kamo, nagdaeahig pa kamo sa mga tag-iya saeakyan ngara. Ay, sige lang, linyaw naton ay una don. Okay, sige. Iba pang balita, kasimanwa, medyo may una pa gid, kon may update sa Malinao, ano, Stima? Sa Malinao PNP, Kas Malbert, nagpanawag kita, hay wa pa gid it nagasabat sa aton nga pagpanawag sa telepono, Kas Malbert. Landline nanda? Anda nga landline, hay nakadaywa kita tawag, naga-ring nga imaw, Kas Malbert. Basi kon grounded man sa Ilunugan ngara, ho. Sige. No problem. May contact man kita rito nga makakuan. Nagwati man ngani rong anang response man katon kon anano kon datong sa shooting incident kato. Sige, thank you so much, kasimanwang Joy. So, Ryan, ira karon nga initial nga report, magaling sa aton nga may area para sa patas ag matigos nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Mary Jude de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:41 ro aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa mga inisyal nga mga balita. Speaking of mga nakaparada nga mga saeakyan kon gabii sa kilid karsada. Nano ro mayad? Nakon mat-a kara nga punto is somehow malikaw baga kamo kunta, no? Ay, nano karon do posible nga obrahon, ay hara ro mga nagakatabo, bukon eang it once, twice, thrice. Para baga nga indi man kamo madaeahig. Ay, siin kamo dapat mag-park? Balik-balik istorya. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero I mean, kung nagaisip man kita kunta it delikado nga ginatawag, San-o pa kita man mag-amat-amat, hawan, mag-volunteer kunta nga maghalin sa isaeang ka lugar. In fairness man ta sa tanan naton nga mga motorista, tanan kunta kita, kon nagapati kita nga para man katon tanan don, mayad man ta kunta. Ngani sa ngaean nga tanan, hay may maagi dikara basi induna, indi ako dikara. Bukon ta ana it nagabiihan, naagahan, ina gihapon nakaparada inyo nga mga saeakyan. With all due respect, kay pangutana man lang kita, sin-o gid kamo riya sa Kalibo? Buena Ronda! Buena Ronda! Mga bossing? Ano mat baga nakakaisip ka lang duyon man. Park mo it gabii hasta it pakaaga. Medyo pagdumdum mo man, tag-iya't karsada. Gahon pa kita. Buena Ronda! Buena Ronda! Kundi ruyon dayon ro nagakatabo. Pati ro mga saeakyan nga wa man ta kunta naaksidente, ay siyempre gadahan man ta ro driver. Ay, una ta nabubutang pa sa perwisyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, alinon naton ay basta, maybe nagapati kita nga pang-forever nga pribilehiyo ro pag-parking sa mga karsadahon ta kon gabii. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero kunta man baga, no, may mga reflector. At yung baga nagaisip ka man it safety ko ibang tawo, bukon it at imo nga sarili salbaron mo. Akon ang area rikara ra. Buena Ronda! Buena Ronda! Nakahambae kunta to pag-review mo sa CCTV, pagkasayod mo nga hilong ro driver it motor, halimbawa, nakahambae ka nga mirisi. Pag-review ta gali further, kita mo ta nga ana nga motorsiklo, hamunggo pa to sa imo, imaw ta gali nagagasa kato kaina, yaning animal nga klase sapat. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, hay paalin don. Mag-isip-isip man kita it basi nga madisgrasya man iba katon. Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon it hambae nga bahala ta sanda, basta ako nakatugtagsok ko ta ra akon nga saeakyan dikara. Di ba, Kasimanwang Nolita Cortez, Kasimanwang Mark J. Tercanido Gregorio. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:45 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Nakibot man lang kita kon nagligad ngatong Sabado, no, sa interview naton kay Police Major Frenzy Andrade nga gali, may ginasugid nga isaeang ka persona nga sangkiri lang masamad ro anang pinuino dahil sa paggamit it illegal nga droga. Nagpagapit kanda, nagpagapit man sa Kalibo PNP, nagpabulig. No? Ag sa ruyon ngaron nga tabo hay nag-conduct it investigation. No, mga kasimanwa. Bukon man direkta gid nga ginahambae, pero somehow ginaturo. No? Ruyon ngaron nga pagbaligya it illegal nga droga sigon gina-connect kay alias Uno. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay paalin, kon masayran abi man hay ni alias Uno, no, nga somehow may kahilabtanan do anang pag-engage sa pagbaligya it illegal nga droga sa duyon ngaron nga ginasugid, mga kasimanwa, nga sangkiri ang masamad ro anang nga kabuhi dahil karon. Buena Ronda! Buena Ronda! Makonsensya ayhan imaw. No, nothing personal kana, pero aton karang ginatratar is ro safety, ha. Speaking of, gin-connect naton nga safety it aton nga mga motorista man, safety man it mga nagaparada nga mga saeakyan sa mga lugar kon gabii, aton ngara safety man it aton nga community. Una man ta ron yani, ay, no? Obrahon ta man ta aton nga obligasyon, obrahon ta man aton nga katungdanan, bukon it hueaton ta nga basi pag-abot kahigayunan, mga kasimanwa, kita man mamroblema. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangutana karon, ila ba kita nga sunod nga mga kahigayunan, kita man mabiktima, aton nga mga unga, aton nga pinalangga sa kabuhi, or even kita nga nagapamati. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangutana again, sin-o ro mas makaeuoy sa aton nga pagpati? Ro mga igmanghod naton nga ginabuy-bust it aton nga mga kapulisan? Kon halimbawa, i-deny man ta nanda ro anda nga partisipasyon, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Or makaeuoy ayhan do pilang ka mga igmanghod naton nga nabiktima it mga kriminalidad bangod sa illegal nga droga, mga kasimanwa. No? Kanyo kita mapati, kanyo kita maapin? Buena Ronda! Buena Ronda! Kanyo kita madangop, sin-o atong pag-apitan in fairness? Mga drug pusher, hingyoon naton sanda, tama eon dun, boss ho, ay ho, kasama dro, di baga? Hay alinon mo ngani, naga-deny. Buena Ronda! Buena Ronda! May gaako ayhan? Kon may una, nano run kon nag-ako? Importante karon nga gin-ako, gin-ungkatan. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa kita't mahimo ay tanan may kinamatarong, kinamatarong nga maghipos, kinamatarong nga magpinuril, kinamatarong nga magsugid it minatuod, mga kasimanwa. Pero in fairness, kon kasayod man kita nga kon humueag man ta ro aton nga mga kapulisan, kibot kita kon amat pag-abot sa korte, ho, hara ro adlaw, hara ro petsa nga ikaw hay ha-testify, hatestingan ka, habaklean ikaw, man himal-i man ta ninyo to, importante man ta kinyo kwarta. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag in fairness hay, nano ro rason haman it naila gid ta ro iba kara magsilinuyop kara, ano? Kon pampatambok man lang hay ako, sorry gid, wa ako naga-agree. Although tanan man makaron haeos nga ginakaon, nga ginainom naton, may ina gid lang kaibahan nga mga toxins ag mga higko. No? Pero it does not mean nga sa dikaron kat imo sa shabu ka o sa illegal nga droga ka mag-rely sa imo nga health. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Ina kat imo magsalig, mas maayo kon nag-exercise ka, proper diet, iwas sa pugaw, di ba? Iwas sa bisyo. O, pero iba't ana naton nga mga igmanghod hay kon siin sanda nakabuoe it andang edukasyon nga abi hay mas manami gali ruyon ngaron nga dikaron ka mag-engage, nagatambok ikaw, naga-alert ka, ay sige lang, ay inyo man ta ron pagpati. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero I do believe, wa gid eskwelahan karon nga naghambal nga huo, no? Ngani, gentlemen, pag-abot sa ulihi, pagkayaon ko imong gawas, hay bakal to it shabu, suyop to't marijuana. Buena Ronda! Buena Ronda! No, di ba? Samara inyong kabuhi. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, sa alas 5:50 aton karon nga oras. Thank you so much, Kasimanwang Zauyasa. Good morning kimo rin, ha. Kasimanwang Ira May Rufin. Wow, sa tanan nga mga members it Rufin family. Malinawnon man yata ra, no, kon di ako magsaga. Rufin, Rufo, Rinacido. Correct me if I'm wrong, Kasimanwang Vince Imahe, ha. Ang mga letter R ngara nga gin-mention ko anang apelyido, kon mga taga-Malinao man. Di ba? Siyempre, sa inyong pagkit-an naman hay mga Ribito. O, ay daya ngara hay Rufin, Rufo, Rinacido, ano pa? O, si Kasimanwang Zauyasa, taga-siin do mga letter Y ngara ay? Di ba may Rufo pa gid nga apelyido? May classmate ako before nga Rufo, eh. O, mga Canido Gregorio ngara, siin man da halin man? Bantay kita, by the way, sa pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA, ha. Ano ra, bilog ngara nga semana, magasa ro aton nga palibot, nano man. Magiging maueanon ayhan. Danlog man kara ki, pati ro mga niyog, sanggutan it aton nga mga amigo nga mga mananggiti. Morning anay sa mga members it Oquendo family una sa may banwa't Altavas, ha. Kay Nong Jimmy alias Baluklok. Nami gid ta tuba na dati kara. Ay tao ko kon makaron kon sige gihapon imaw sa ana ngaron nga pangitan-an kay may bilin pa man makaron baga nga mga mananggiti. Mga ugan-ugan ngara, delikado man kanda ra, ha. Ila ka ti matuod mag-order tuba, magpatagon ka. Ay paalin kon indi magsaka ay ginagamig. Nagkupos ro itlog. Alas 5:53 aton karon nga oras, dikara lang kita anay hasta aton nga pag-ililiba paagi sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Iba pa nga mga balita, iba pa nga mga tagaupangdon. Sa literal man naton nga pagronda sa palibot, ha, with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Sa aton nga pag-ililiba, again, makarang regular holiday, June 17, Eid al-Adha. Salamat sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nagsustener sa aton karang palatuntunan kaina pa't alas 5. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa tanan-tanan nga padayon nga nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa inyo nga pangga station, 107.7 Energy FM Kalibo, mga kasimanwa. Salamat nga abo gid kinyo as always. Speaking of pasalamat, kabay pang indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa sa halin sa mahal nga Diyos. Kabay unta mga blessings kara maga-remind katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ag magasugo pa gid katon nga maging blessing man kita sa iba. Sa ngalan kaina ni Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, partner naton technical, Chief Noriel Pastrana, sa gihapon sa pag-supervise it amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw, overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba. Buena Ronda! Buena Ronda!